Laiza ginra hpe COVID-19 ana hkoi san ai shara byin lu na matu shakut nga ai ten re majaw, Laiza shang wa ai jahtum na gik rai nga ai Munglai Kyak checkpoint kaw masha pru shang hkawm sa lam hpe ja ja pat hkum nga ai re. Madung gaw lai wa lai sa masha n nga na matu jep joi ai lam rai nna, masha hpe jep joi ai hku n re sha, COVID ana hpe madung ninghkap jep joi ai hku nna, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a matsun hte maren galaw nga ai lam, Munglai Kyak gik yu reng lit nga ai Du Jum Myi Tung Naw La tsun ai. Anhte jep ai mung, ndai COVID rung kaw na jahkrat dat ai tarawng tara ni hpe i, anhte gaw dai hpe htep hti hkan galaw taw nga ga ai. Yang gaw, ndai kaw gaw anhte gaw madung jep mat wa shaloi gaw, masha hpe jep ai hku n re sha she, COVID hpe madaw grau na n-gun dat ai hku rai nga ai. Yang gaw, ndai masha pru shang kaw na she, grau mai kap bra wa nga na ntsa de na ni matsun wa re majaw, anhte mung dai hpe mai byin ai ram ntsa na tarawng tara ni hpe n shut hkra anhte gaw shaja wa hku rai sai. Madung gaw anhte gaw dai kun rai kaw e, masha shajan ni lawm wa nga kun, n lawm wa nga kun, ngu ai hpe madung dat ai, kun rai ni hpe mung madung dat ai. Nkau mi gaw anhte tsang ai gaw, kun rai kata kaw e masha shajan ni htaw makoi shang wa na mung anhte hkrit ga ai. Re majaw gaw, anhte shana hkan e rai yang mung, tap wa ni hte rai na anhte grai jat jat rai na anhte jep ga ai. Kyak kyak lai ra ai ni hpe gaw, Ginjaw COVID komiti a madi shadaw laika lawm nna, ana makawp bu hpun palawng hkrak bu hpun sum raw ai lam nga n nga ni hpe jep ai rai nna, masat da ai aten bai du wa ai shaloi, ana makawp bu hpun palawng wan nat jahten ai lam, mawdaw sangke hte gun rai ni hpe tsi gat ai lam, lata kashin shangun ai lam ni hpe daw hte daw jep joi ai lam nga ai. Laiza ginra kata hta gaw COVID-19 tawi aten ana jem mu ai masha law jat wa ai majaw, mung shawa yawng hpe ana jep ai lam masum lang tabat nna galaw nga ai re. Ya aten hta Laiza ginra kata ana jem mu nna tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 46 nga ai rai nna, nsen nhteng hkam ja lam masam maram masha marai 60 hte tsi jep tawn ai masha marai 14 jan nga ai re.